Cette émission est déconseillée aux moins de 16 ans. Poutchou, poutchou, poutchou. Eh, Dave, ki plas pli bizar to'nn deza o garde à vous? Oh, ki sa fer? Kot to pe met sa bann dokiman la, la? Patronn dir mwa kit sa la. Eh, ou la, gras a WeSimplify, ou kapav archiv tou bann dokiman pou 1 roupi par zour. Sa madam la. To kone Bruno, mo poz mwa lakestion, hein? Ki mo pe atann pou poste twa dan Brown Sequard? Kifer? Me ki sa bann kestion to pe poze la, Bruno? Eh, ekout sa pou you. Ou enn ti garson, mo enn ti garson. Be ki ena pou onte koz sa bann koze la? Non, ki ena pou onte pou koz sa bann kalite koze la? Ki swadizan sa bann zafer ki pa kapav koze sa. Li imin, li natirel, to'nn pas par sa, mo'nn pas par sa, mwa osi. Be ki ena pou onte? Pena pou onte? Dan lanterman. Hein? Non, mo ve dir dan lanterman, se sa baz pli bizar kot mo ti o garde à vous. Dark, bro! E to trouv kouma to ete, to fek dir to pa pou zize. Mo pa pe zize, mwa. Okontrer, to ena rezon, ti solda. Li mari meskin, li. Li desid pou mark so prezans dan bann landrwa ki pli pa bizin la. E mo dakor ar twa selman. Ki zafer? Non, ki solda kouma li desid o garde à vous dan bann moman ki pli pa bizin la. Twa, dapre lot, to ena enn zoli zistwar pou rakonte, twa. Non, non, me to kone ki ete enn awkward boner? We, se kan to zene ou ki to dan enn moman zenan e ki, kouma dir, serzan desid pou al fer so patrol. Exakteman. We. Me mwa, kan mo ti lekol, mo ti enn garson mari timid, mwa, mari trankil. We. Me apre klas PE, nou pa bizin sanz linz, tousala? We. Me dan nou pe al sanz linz. Me la mem, kouma dir? Lerla ti Dave vinn desid pou garde à vous. Exakteman. Me lerla, li vinn moman la vinn ankor pli awkward, parski apre dimoun kapav pans bann zafer. Se vre. Me ti zis awkward, so. Mo pa kone si to'nn deza gagn sa. Kan to ti adolesan e ki to ti vwayaz dan bis. E ki, kouma dir, bis la pe mari bendi, e ki, kouma dir, misie la desid pou leve. We, net, net, net. Dan bann moman ki pa bizin la mem la. Net, man. Mwa, deza ariv mwa sa, mo bizin desann de bis stop pli lwin. Kifer? Be, kouma dir, mo ti bizin atann misie la desann avan mwa mo kapav desann, parski to ti ena dimoun, ti ena dimoun ti pe standing. Be, kouma dir, mo pa kapav leve, normal, atansion, mo pase, to flite, oh, man. We, we, we. Kanmem, kanmem. Ah, ladolesans. Ah oui. Are you lost, baby girl? Hein? Pa mal, hein? Eh. We. Mo revini la. Ki fer, Dave? Non, masi mwa inn fer so lefe.